MCA wa kworotwa mbungene kaunti ya Meru rungu rwa kiama kia UDA Zipporah Kinya noritie gavana Kawira Mwangaza gutega bwega antu baria bamuthiurunkite akiuga bamwe batumwendera wega. Akiaria augite nethiritwe ari thirikarine kuma kagita ka gavana wa mbere na babaingi ba antu baria bathiurunkirite gavana Kawira ti bonthe bari na wega nawe. Nongerete na kuuga we na kugwata mbaru gavana Kawira na nakumwendera mantu jamega, indi ona untu butigwita bubwega akauga nonanitie kinya gukena ni uriti ngugi bwa ngugi kauntine ya Meru, akiuga gavana Kawira nagwikia mirandi ya witi na mbere kona cionthe cia Meru. Mutugi Kare nakurikithia. MCA wa kworotwa kiri mbunge ya Meru Zipporah Kinya wijikene mono ta ZK, nerite ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kwimenyera mono na mburuka cia gisiasa, akiuga we nari ndene ya thirikari ya ngavana wa kabere Peter Munya, na kinya kiri thirikari ya ngavana Kiraitu Murungi. ZK akiuga atongeria baba bairi bagwire ithurano biao kiri gucwa gipindi kia biiri kuumania na mburuka iji cia gisiasa. Twire gwita ngugi ndene county government of Meru miaka 10 mbere ntonya assembly. Namwire amenyere mamburuka. Mamburuka ijo jagwithirie the first government ndi ndene. Mamburuka ijo jagwithirie the second government ndi ndene, na kinya nandi arega kumenyera mburuka iria igwita ikira antu, i ngavana urantumite a fertilizer, indi fertilizer ii ni ntharu cia mburi icio wikiritie antu ukiuga ikuthukiria inya ngavana riitwa. So, uuni nga support ngavana, na ntina ngavana ungi, na ngamu support both kiri registration, gukurukia miswanda iria ya thirikari ikwenda, indi ngakosoa aria gugeta buthuku. Nkuruki ZK naregene na miario iria kuuga iritambwa ni MCA wa Kiagu Simon Kiambi Ngaruni, ya kuuga we atikugwata ngavana Kawira Mwangaza mbaru. Na nandi batwi uthoroke na Amiru bendwene, ituramenyire elected members, turitanirie ngugi na Kawira Mwangaza, kenda tu deliver service. Ugwo nagwo utirenda ngwataniro. Wetheka wina ngavana ungi, enda tafuta ngavana wako ukuje na yeye. Indiraigirue kwina allegation ya kuuga nti u support ngavana, na ntirendete thiri ija ndene Meru County. Indi ndenda kuuga uuni mbere ma nti mburuke siasani, na nti mburuke gwita kuuga ndumia nkwire. Nuigirue muntu ukuuga ekirwe mbeca account-ine ya fertilizer kenda amburuka antu, kenda ba support ngavana. Na fertilizer iria akwenderia antu, enderia antu ntharu cia mburi. Actually, ciaandire mpempe itauma. So, uuni nti mburuka, na ndasupportere ngavana 100% through kumwira thirikari itigwita bwega, na ndauga thirikari itigwita bwega, na inkwenda ucokeria ngavana o Meru nkatho mono. Nontu after ndi gu support muswanda jwa kuuga thirikari itigwita bwega, thirikari nietire raini. Na ngavana nagwita ngugi bwega. ZK nekirite ngavana Kawira Mwangaza uriti bwawe bwa ngugi, akiuga thaa ii ari kinya maturene jonthe akiritagira mukari wa Meru ngugi. Kwou muntu natige gwita akiambamba akiuga, anga ndenjirwa mbwaura, anga ndathithirua, anga ndathithirua. Ngavana arita ngugi ndene county ya Meru yonthe, na kwina evidence. Ntuku ingi indetere kinya Kirua, ndethira mbwaura inji au tauni ya Kirua thokone. Keri Kiagu ward. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.